Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Sigala pujoe tapuwoe keu Po teu Allah Subhanahu wa Taala dan seulaweuet saleuem geutanyoe keupada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang lôn hormati mandum rakan sahabat nyang ka trok neulangkah nibak teumpat nyoe. Teumpat watée bak uroe nyang ka tajanjikan beusama untuk tameuduek, tamupakat beusama meungenai sinambong peujuangan bansa geutanyoe nyang sampoe 'an jinoe mantong bak jaroe peunjajah. Teurimong geunaséh nyang lôn phon that keu ureuëng droeneuh mandum. Seumoga silaturahmi geutanyoe bak uroe nyang mulia nyoe tanggal 13 buleuen 9 2016, teupat bak dua uroe raya Kurban, seumoga geuridhai lé Allah Subhanahu wa Taala. Amin. Tanyoe meureumpok deungon peunoh keuyakinan, keutulusan até untuk tabela bansa teuh, tacok pulang nanggroe bak jaroe peunjajah. Dan untuk tapuwoe keulayi keugeumilangan Islam Ahli Sunnah wal Jamaah di bumoe Aceh. Deungon izin Allah, tameuduek uroe nyoe bah pih hana ramé teuh, tapi ureuëng nyang pasti-pasti mantong, nyang beutôi-beutôi tatem pike keu bansa dan nanggroe. Bék lé na nyang meukuta gisa, seubab buet nyoe nyang jeuet keu korban adalah bansa droe keudroe. Jinoe tacok huköm ateueh jalan keubeunaran beurdasarkan Al-Quran ngon Hadis. Aneuëk lôn salah, aneuëk lôn tahuköm. Meunan cit lôn secara pribadi teutap meuneurima huköman meunyoe lôn meusalah. Meunan cit bagi ureuëng-ureuëng droeneuh mandum nyang ka sama seutia keu peujuangan. Indatu geutanyoe awai geuba rincong saboh mata, bahkan jeuet keu haba ureuëng laén. Ureuëng Aceh rincong kiri kanan lé peugah, tapi dompet bisa ilang. Nyan jeuet keu saboh haba. Jinoe kali nyoe generasi geutanyoe harôh tabahasa dua mata. Tapeugét rincong leubeh tajam, jadi keu haba gob dan geutanyoe tapeujuang demi keubeurhasilan nanggroe dan bansa Aceh. Tapi sangat hati-hati dan meulangkah, sebab geutanyoe meunyoe silap langkah, rincong nyan akan jipajoh droe. Huköm hakam nyang geuridai lé Allah Subhanahu wa Taala berdasarkan hadis dan Al-Quran nyang salah teutap salah, nyang beutôi teutap beutôi. Beurangkasoe mantong nyang meulanggeh ngon huköm Allah teutap meuneurima pada huköman. Ingat, Allah hana geumeuhak pada pihak nyang salah. Allah teutap meuhak pada pihak nyang beuna. Sigohlom lôn tôb mukadimah lôn tuan, lôn baiat droe deungon ringkas untuk neusaksikan di ureuëng droe. Bismillahirrahmanirrahim. Lôn meusumpah deungon nan Allah, han lôn khianati peujuangan suci nyoe dan lôn meujanji patuh pada peumimpin nyang mulia nyang meunegakkan huköm hakam Islam nyang kafah di bumoe Aceh. Beurangkasoe mantong nyang ikot seureuta dalam peujuangan suci nyoe, nyan kheueh syedara ulôn. Kareuna hak dan wajéb untuk saboh-saboh bansa nyang teujajah untuk tacok pulang hareuta dan nanggroe dari peunjajah. Bansa nyang hina beuneuteupeu rakan sahabat nyang jicok jideungoe peutunjok dari peunjajah, dimiyueb naungan peunjajah. Seumangat keulayi tapuwoe geutanyoe mandum tajaga maruwah droe, tacok pulang nanggroe beumeurdehka. Inoe mantong, leubeh kureueng lôn lakée meu'ah bak rakan sahabat, ibloe jaroe tulée. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.